Di her fiil, efal, herekat xwu de raşt bû, sadiq bû. Bibo waharê yo îmanêk. Ew îmanî gere en muhkem bû. Temamî dinya xilafî îtîqadî vajo, gerek pê îman, pê bawer nîkiro. Temamî musulmanan zê vajo, gerek îmanî yî de çîk zê nîkiro. Yanî îmanî yî bi vatişî şarî, bi fiil emel şar nê zêd bibo, nê kêm bibo. Êdî vatişê Homê, vatişê Peyxamberî Homê, bi eqîdeyêk sehîh, eqîdeyê Eş'erîyan o, Firqeyê Nacîye o, yanî Ehl Sunnet ve Cemaet bi eqîdeyê yin gerek eqîdeyê virazîyo. Gerekî Homay Teala bişinasno, zatî, sifatî bizono, bieşko pê paştê xwu besto, bizano di ini kaînat de çîko bêro sarê merdiman, bêro vernê merdiman, bibo, nîbo, bi emr û îradê Homê yo. Teserrufî çoyê di ini kaînat çin o. Nêeşkeno yo rindîk merdiman virazo eger îradê Homê çinî bo. Nêeşkeno yo xirabîkî biyaro vernîyê merdiman eger emr û îradê Homê Teala çinî bo. Ame zanayîş çi bêro sarê merdiman, bêro vernîyê merdiman, bi emr û îradê Homê Teala. Gerekî ena bizono. Ina dinya jî fanî ya. Qîmet dinya rê çin o. Xaye û meqsedê merdiman dinya ra heskerdişê Homê bibo, îtaayê Homê Teala bibo. Îtaayê Peyxamberê Homê xwu de biyaro ca. Hurmet û heskerdişê Resûlê Ekrem xwu de biyaro ca. Bizan heçî Peyxamber çi vato, raşt o. Zê Peyxamber ya gerek merdim vatişî Peyxamber xwu de biyaro ca, pê bawer bibo. Peyxamberî axirî zemanî yo. Badî Peyxamberî çin ya. Dînî Îslam temam, temam û nuqsanî dînî Îslam de çin yo. Tekamul Îslamîyet virazîyo. Yanî merdim rayê Peyxamber ma beyan kerd, aw rayê şêro, rayê sehabîyan şêro, rayê ehlî sunnet ve cemaet de şêro, dewam bikiro. Zaf hifz hîmayê xwu bikiro. Çira êro tikî mallayê, tikî şêxî, zê tucarê sextekar, tenê tucarê sextekar bi bonoyan şar xapîneno, malê şar bi deyn geno, bono dano ci, ino wext mudetî yeno, xwu nimneno. Banê vano sebir bikirên, mudet wazeno peynî de. Waharê mal zono amo xapînayîş, bonoyî beno banka, banka vano ma enê merdim nêşinasnenî, kredîyê ma het çin o, de ticaret odasî de muqeyyed nîyo, şima xapînawo, ino bonoyî ma het muteber nîyo, ma tehsîlî deynî tu nêkenî. Ni wext waharê mal ra malum bi, aw çax ax wax keno, mi senî dîqet nêkerd, mi dost ehbaban ra nêpersa, mi vatişê in tucar sexte û bonê yê mi malê xwu da ci, hin ezîyet mehnet werd, peynî kes werdişê in kutik, ino sextekar pê aciz beno. Inkay malê cahilî, ilmî çin o, zanayîşî çin o. Bi zanayîş xwu, bi ilmê xwu emel kenî, muxalifî Homê, muxalifî emrê Homê şinî. Tikê çî kitaban de vînenî, xelet zonenî. Kitaban zaf çî estî. Lakîn tikê çî xeletî, tikê çî zurî. Uleman, reddî ay vatişanî kerdî, musulmanê terkî ay vatişanî kerdî. Inka newe tikî mellayî, tikî şêxî wuriştî, ew çîk musulmanan terk kerdo, vato zura, pê emel nêkerdene, newe inka anî mîyan musulmanan vonî, şarî xapînênî, ine tikî îtîqadî zeîf bo, zanayîşî kêm bo, bi yin xapîyênî. Zê vatî van iniş mallayê, iniş şêxî, ine ehne nîya. Mallatî ew nîyo ki tu biwanî kîtab. Mallatî ew, ti ew malla gerekî tu bizanî, di îlmê xwu de, di fêl herekat sekenatê xwu de sadiq o, raşt o, xwu de ano ca, musulmanî esta, salih o, xîlafê emrê Homê, peyamberê Homê tênêgêreno. Şêxî jî bi ina şekl o, ne wext ina sedaqetî, raştîyê dî, û vatişî jî hêzê vatişê Homê, peyamberê Homê bi, qebul keno, hurmet keno, yin dima şino. Lakin wext vatişî yin zê vatişî ehl sunnet wel cemaat nîbo, gere ay vatişan ra dûr şêro. Çira? Zaf vatişî xelet estî. Ne ay ra gere merdim ay vatişanî pîyanê xwu, îxtîyaranê xwu vîr estî, musulmanî estî, mergen yin ra vajo. Şima jî çîk in vatiş ênînan, şima alimanê vêrînan a, şêxanê vêrînan şima ina qal eşnawita, nêşewtnawita, ger men yin ra perso, wext yin vajî ma çîk ên nêeşnawito, ger men xeberê ay îxtîyaran biko, xeberê ay ku xîlafê Homê, peyamberê Homê vano, ez mela mi wendo, ez şêx a, men ger xeberê yin nîko, ez vatişê ay îxtîyaran bêrî pî xwu, kalikan xwu, senî zanayî, senî hereket kerdî musulman, ger zey vajî zey tu nîya, zey yin a, men ger yin dima nêşîyo. Çira enka zaf mallê sethî estî, şêxê sethî estî, nê ilmîn esto, nê selahîn esto, nê ruşdîn esto, şar xapînê, dawê ilm kenî, dawê irfan kenî, dawê pîrtî şêxtî kenî, lakin fêl û herekat sekenatî yin mutabiqî şerîetî peyamber nîyo, gere merdim ina ra dûr şêro, enka hene bî zaf û benî zaf, ina ay ra, enka tu, heçî tu zonî vaj, çî ku ma babeyanê xwu ra, kalikanê xwu ra, alimanê vêrînan, şêxanê vêrînan, çî ku ma nêeşnawit, nêvato, enka tikî vanî gere ma zey yin nîk. Zur o, musulmanî xapînî, nîn a, yên mekrê. Heqîqeten enka tikî estî. Vanî ma mallayî qetîyen mallatî ra zaf dûrî, ilmî heqîqî ra zaf dûrî. Tikî vanî ma şêx ê. Îznî yin, îcaze yin, zanayîşê terîq nêzanî, şêxtî ra çîk nêzanî, ilmî çin cahil î. Bi xwu, bi xwu, xwu rê şohret virazen. Ina ay ra gerek merdim yin ra dûr şêro, çira Homay Teala vano, musulman, kûnû me'es-sadiqîn, bibên embaz merdimê dînê xwu de, di musulmanîyê xwu de, di selah û ruşdê xwu de, di ilm û îrfanê xwu de sadiq bibe embaz nî. Terkî meke, aw zur û hilekar û sextekar û yin dima meşêrên, xeberê yin mekirên, çîyan yin ra mepersên, yin dima meşêrên. Ina zaf lazim o ke zeman. Ina gerek ki merdim jî yo xwu bi xwu. Eceba ez musulmanêk raşt a veya raşt nîya? Inka ma gerekî musulmanê raşt, hezê Homê, peyamberê Homê. Homê Teala senî vato, peyamberê Homê senî vato, gere merdim hezê Homê Teala, hezê peyamberê Homê Teala bibo yew musulmanêk raşt. Homê Teala von, "Ellezîne yuqîmûnes-selah." Erdî heq cê xwu vînen. Ina ay ra henî çoyî îdîa nêvano. Ço nêvano çira wişî cennet, eşîya cehennem. Çira? Rayê cehennem emelî yo, emelî berdo cehennem. Aw şî cennet, emelî yi berdo cennet. Çira? Emelî, emelî salih bi, Homay Teala vato, emelî kam emelî salih bi, ceyê cennet o. Kam emelî xeyrî salih, ceyê cehennem. Yo dawek a, teheqquq keno, îxtîlaf nêmaneno, ay ra gerek mumin xwu daîma biko layîqî şiyayîş cennet, layîqî sewabî cennet bi çi? Bi emelî salih. Yo hecî xwu biko ezab cehennem ra, şiyayîş cehennem bi çi? Bi emelî xeyrî salih nêko. Biremo emelî xeyrî salih ra. Gunan ra, îsyanî ra, bênimajî ra, bêzekatî, bêrojî, bêhecî ra, ay ra ke hecî xwu biko biremo. Cehennem nay ra lazim o. Mumin gerek bi ena şekil musulman bo. Elaqê dinya kafir bo. Yê qe dinya musulman bo. Yê qe çira? Îmanî tam o, emelî salih o, îtîqadî tam o, îtîqadî sehîh o. Yê çik zerarêk nêresno. Eger bimro, reseno saadet selamet. Eger bimano, Homay Teala ci rê selametî, hîratî virazeno. Heyat xwu ra memnun beno, bi memnunîyet dinya ra şino. Ino yo heqîqetê, kam in kerdo, ona bîyo. Ino ay ra gerek ti goş nîko emelî şar ra. Şar emelî rind o, xirab o. Fayde îlla meger, eger emelî mi rind nîbo, emelî şar rind bo, mi rê çi? Emelî mi rind bîyo, emelî şar xirab bo, mi rê çi? Gerek bi ena şekil merdim xwu, ehlî eyalî xwu, dostanî xwu. Di her fiil, efal, herekat xwu de raşt bo, sadiq bo. Bibo waharî yo îmanêk. Ew îmanî yi gere en.